Qansina imaynalla kashankichik, tukuyniykichikpaq huk hatun napaykuy kachun. Kunan qhichwa simipi yupaykunata yacharikusun. Qallarina. Huk, huk, iskay, iskay. Kinsa, kinsa, tawa, tawa, phishqa, phishqa, suqta, suqta, qanchis, qanchis, pusaq, pusaq, isqun, isqun, chunka, chunka. Pachi yachachiq, pachi yachachiq. Yachachiq, imaynata chunkamanta haqayman yupariyman? Yachachiq, imaynata chunkamanta haqayman yupariyman? A, uyariytaq, qhawariytaq. A, uyariytaq, qhawariytaq. Ama saqra kaychu, kaymanqa ñitiykurillay. Chunkamanta haqayman yupanaykipaqqa kay k'askachikunata apaykachanayki tiyan. Chunkamanta haqayman yupanaykipaqqa kay k'askachikunata apaykachanayki tiyan. Para contar los números a partir del número 11 tienes que hacer uso de estos dos sufijos, que son el sufijo niyuq y el sufijo yuq. Ahora, ¿cuándo utilizamos el sufijo niyuq? Cuando los números terminan en consonante, como por ejemplo U que termina en consonante K, iskay que termina en consonante Y, qanchis termina en consonante S y isqun termina en consonante N. A todos estos se le añadirá el sufijo niyuq a partir del número 11. ¿Cuándo hacemos uso del sufijo yuq? Hacemos uso cuando las palabras terminen en vocal, como por ejemplo kinsa, tawa, phishqa, suqta. Una vez adquirido estos conocimientos, vayamos a contar los números. Kayta yachaspañaqa, yuparina. De esa manera, el número 11 sería chunka hukniyuq, chunka hukniyuq. 12, chunka iskayniyuq, chunka iskayniyuq. Chunka kinsayuq, chunka kinsayuq. Chunka tawayuq, chunka tawayuq. Chunka phishqayuq, chunka phishqayuq. Chunka suqtayuq, chunka suqtayuq. Chunka qanchisniyuq, chunka qanchisniyuq. Chunka pusaqniyuq, chunka isqunniyuq. Iskay chunka. Rispallapuni. Iskay chunka hukniyuq, iskay chunka hukniyuq. Iskay chunka iskayniyuq, iskay chunka iskayniyuq. Iskay chunka kinsayuq, iskay chunka kinsayuq. Iskay chunka tawayuq, iskay chunka tawayuq. Iskay chunka phishqayuq, iskay chunka phishqayuq. Iskay chunka suqtayuq, iskay chunka suqtayuq. Iskay chunka qanchisniyuq, iskay chunka qanchisniyuq. Iskay chunka pusaqniyuq, iskay chunka pusaqniyuq. Iskay chunka isqunniyuq, iskay chunka isqunniyuq. Kinsa chunka, kinsa chunka. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1000, hunu. Kayllakaman yachakuy kashan, askhamalla.